fel da ni'n gweld heno, dau dîm sy'n go agos yn y tabl. Does am byd rhwngthyn nhw. So ni'n deud bod Caernarfon wedi bod y tîm gorau. Hughes yn ergydio! A'r bel yn fflachio heibio'r postyn. O'i gurodd o 3-1 i ddechrau fo'i. A taro'r ergyd na ar ei droed chwith, a do honna ddim yn bell o gwbl. A mae wrth i fod yn gwneud hyn, Rob Hughes. Mae o'n dod heibio un, heibio dau. Ti'n gwybod pan mae'r bel ar ei droed chwith fo. Mae am trio chrymanu'r bel i'r gornol pella yna. Ac yn anffodus i Rob heibio'r post i nath i. Mi ddoth y tacl i fewn anna fo'n hwyr. Goset yn troi ac yn canfod no Edwards. Edwards yn ergydio ar y cynnig cyntaf, oedd i ar y targed. Oedd rhaid i Andy Firth ddisgyn i lawr i'w ddew harbedi. Ergyd gyntaf targed, os dwi'n iawn. 31 oedd i wneud da. Dion Donahue wedi mentro ymlaen yn ddwfn i mewn i hannar yr ymwelwyr. Fydd rhaid i fod brysio nôl rwan, achos mae yna gyfle fan hyn i Cei Connah dorri. Mendes ymlaen at Hayes. Mae Wild yna hefo fo. Mike Hayes yn mynd i hun. Ail gyfle falle mae cefo Mendes! A dwi'n meddwl bod Mendes yn gwybod lle o Josh Tibbets. Yn ffodus i Caernarfon, mi o Tibbets wedi mynd nôl rhwng i byst. Caernarfon yn cael ei ddal allan chydig bach. Hayes yn mynd i fei troed chwith ar beidiau da gan Tibbets. Ond wedyn, mi ddylse Mendes di gwneud yn well. So oedd hi'n syml yn y diwedd i Caernarfon. Hughes efo'r gic yn isel tro yma at Mwdimu. Mwdimu wedi sleifio i ffwr o'r amddiffyn. A'n gyffyrddiad o ar y target. Caernarfon yn dod yn ei flaen ar rwan. Hefo Marsh Hughes. Hughes. Edwards o'i flaen o. A gergydd Edwards yn cael ei gwiro. Ac yn gyrru Andy Firth y ffordd anghywir. Ac ffodus i Cei Connah o fewn 2 funud o'r ail hanner. Mae'n aros yn gyfartal. Stratulis, gath y dacl holl bwysig i mewn. Ergyd yn taro'n erbyn Wild, yn ergyd arall yn dod i mewn. Ac oedd rhaid i Josh Tibbets wneud yr arbediad trona. Stratulis gath yr ail ergyd, dwi'n meddwl. Ergyd da, gan Stratulis. Seithfed, cic gornel yn oson i'r ymwelwyr. Holmes yn taro'r bel nôl i mewn. Ac yn cael ei daro i'r llawr gan Fidel o Roc reit ar ochr o cwrt Cosby. 5 yn y wal i Caernarfon, 6 bellach Dion Donahue hefyd yn symud ar draws. Stratulis efo'r gig! Ac yn canfod cornol ucha rwyd. Ryan Stratulis efo'i ail gol o'r tymor. A'i ail o di allan y cwrt Cosby. Ac oedden ni'n sôn ar ddechrau'r gêm bod gi'n tramier feddwl mawr o'r chwaraewr ifanc yma. A mae newydd ddangos pam. Y pŵar yn mynd ar pel, heibio Tibbets, cyn iddo fel gweld o. Wel, y cicrir yn un wych. Rhywfaint o le ar hyddid i no Edwards. Wthion ni flaen eto teg at ochr y cwrt Cosby. Bel allan a Joseph Fow. Fow. Bron ac Ciro Harrington yn tynnu bel yn ôl at Edwards. Edwards yn ail waith. O, gyda fo fwy amser. Na oedd o'n sylweddoli pam ddath y bel yn ôl ato fo. No Edwards yn taro yr ergyd ar y cynnig cynta, oedd yn bell off y target. O, fydd o'n siomedig No Edwards. Eto yn canfod No Edwards. Edwards yn tynnu nôl. Ergyd Thomas o tro cynta ar ail waith. A'r ail ergyd yn syth i mewn i Firth. Yr unig beth oedd y golwr yn gallu gwneud o fanna oedd gwneud hyn mor fawr a galla fo. A fe rwystrodd hynny'r ergyd. Donahue. Bel teg at Mwdimu. Holmes yn mynd yn y ffordd. Dyma fo Danny Holmes eto. Mae yna gyfle i'r ymwelwyr dorri. Holmes ar draws o Stratulis. Stratulis. Mae Aaron Edwards yn y canol, mae Stratulis dal yn mynd. Stratulis, Aaron Edwards! A mae'n saff rwan i Cei Connah. 2-0 yn yr amser am anyddiadau. Danny Holmes yn torri i lawr y dde yn canfo Stratulis. Stratulis yn tyrannu mlaen a'i groesio do lawr y corridor ansicrwydd yn canfod Aaron Edwards.
Rediad gwych, cyffyrddiad gyntaf, heibio amddiffynwr, heibio un arall, a wedyn pigo'r pas perffaith allan. Oedd hi'n tasg syml i Aaron Edwards ar y postyn pella, a gol sy'n selio y buddugoliaeth i Cei Connah, ac fydd o'n gwneud y 2-3 o funud nesaf yn reit cyffyrddus iddyn nhw. Players were fantastic tonight for us. Caernarfon asked us a lot of questions there in the second half, and we scored at pivotal moments. I think the second goal's imperative there, really, because they were starting to put us under a lot of pressure. Let's talk about those goals. I mean, what a free kick from Ryan Stratulis. Yeah, we know that Strats has got that sort of quality, and also, you know, what he's done for the goal right at the end. He's, you know, obviously when he's travelling with the ball and running forward, we know that Aaron Edwards come on as well there, and we've got goals from the bench as well. But I thought we showed good quality, you know, to hit him on the counter-attack because we were under pressure at that moment. So, da ni ddim rhoi y bel yn gwrdd crosbyn nhw digon. So, bob so ti'n chwarae yn ebyn Cei Connah, ti'n gwybod maen nhw'n gwneud y peth i ti i amddiffyn. Ac yn ni ddim wneud hwnna heddiw, o'n i jyst yn pasio gwmpas a ti'n cerdded y bel i fewn i'r gol. Ti'n gwybod, neb yn cyfle, a dyn ni heb di gweithio gol geidwad nhw digon heddiw. Ac ni ddim wneud hwnna dros y weekend diwetha chwaith. So, rhywbeth rhaid ni gweithio ar. A ni pasio bel reit neis, ond mae'r gêm yma ennill gemau. Ac a dyn ni heb di wneud digon heddiw.